Hello, nan dam ṭha cio hai maw? Keimah Laipa in cibai ka lo buk hai. Cule, tulai hi hnaṭuan lamah ka busy zet ruangah, video tla tu vek tein ka tuah thei lo, nan hmel tla ka lo hmu thei lo. Cuih si ruangah tuizan ah thu tawite pakhat rel ding ka nei. Cucu ziang si ti le, tuah hin kan CNO, CNDF tla, an rung ding cang thei sal ti le, tuah kan mitte rori kan hmu ih, an chitat laite kan hmuh tikah ziangtlukin lung a awi, ziangtlukin di a riam. Lehlam pawl in, ziangtik hmanah an ding thei suak nawn lo ding, tiin zokzetnak thawn le an rak ding suak a si hmanah CNF, CNA le Chinland Council le CDF Hualngo an do sal ding, in do sal ding timi ta rori in, annih lam in khatlam zawng in tlang an rak aupi. Asinain kei cun khatlam zawng in tlang ka rak aupi ve thung ding. Tuni ah hin, thuthang tampi ka theihmi le video khalah ka hmuhmi, ka hnaṭuan ka colh sunte ih ka hmuhmi te cu ziang si ti le Chin Brotherhood in Falam khuapi an rak lak lai ih SAC ralkap an kaihmi pawl hmuahhmuah cu, raltlan in Mizoram ah ziang ka ti ding, Falam CNO, CNDF cu Chinland Council le CNF, CNA pawl in a do ruangah umhmun ṭhiṭha khal nei nawn hlah, riahnak ṭhiṭha khal nei nawn hlah, hiti vekin an cang ruangah tuah hin cuih an kaihmi ralkap pawl khal le umngaihnak nei loin le umnak ṭhiṭha an neih nawn lo ruangah Mizoram ah an tlan ti hi si. The Chinland Information in tla, an kaihmi pawl cu cozah hnen an ap sal ti vek tiang rori a rak ti. Khapa kha cu thuphan minta kha kan ti men ding ih ti. CNO, CNDF ih hminsiat zawng le a ṭha lo zawng ih ziangtik lai khalah ṭong ringringmi a si ih ziang khal le kan theithiam men pei ih, asinain ka rel duhsanmi cu ziang si ti le kei cu ka thin a na a si. Ziangah kan CNO, CNDF pawl in Chin Brotherhood thawn ṭangrual in Falam khuapi an rak lak ih, cuih Falam khuapi an rak lak mi sung ihsin tuah CNO, CNDF in cozah ralkap a simi minung tam zet an kai. Hriamhrei tampi an long, kan lung ziangtluk in a rak awi dah. Asinain tuah cuih ralkap an kaihmi pawl tla, cozah ralkap SAC, Sakama pawl in tuah hin helicopter thawn an ra phur sal tiin tuisun rori ah video ti vekin tla ka rak hmu. Ziangtluk in si thin hi a na zet ka ti. Cu zo parah si kan thin na. CNF, CNA pawl parah pante. CNF, CNA pawl in kan Falam CNO, CNDF rak do loin le kan CNO, CNDF pawl umnak sakhan nei loin hiti vekin an rak do ruangah tuih an ralkaihmi pawl tla hi anmah cozah kut sung lala an tang. CNF, CNA sungah rawl a khop lo tla a si men thei. Ziangti vekin um an harsa zet tla a si men thei. Asinain an nunnak hrangah zianghman ṭihphan ding khal a um lo. Cuih a thin hnangam tein an um reromi cu rin lo paral ih CNA, Chinland Council pawl in an kahnak ruangah hi dinhmun an thleng sal timi hi anmah khalah an thinlung thup tein ziangtlukin kan Laimi pawl kan dothlennak kan fehpi le kan Chin timi pawl ih Kawl pawl in Chin puk in timi an ruahnak a tenau zia timi hi hlanlai ihsin in rak hmuhsuam reromi cu tu hi kan ralkap pawl ih an rak kaihmi SAC ralkap ih Falam tatkung ih an kaihmi pawl in ziangtluk in si in ngainep hleice ding timi hi ka ruah tikah hin ziangtluk in si ka thin na si. Kanmah kan Chinram te ah hin cozah ralkap pawl kan do ding, hram kan phong ding ti rero lakah cozah ralkap pawl rori hmanah kan ralkap pawl kut sungah hin an lut ti lo hman si loin cozah ralkap rori hmanah kan Falam mipi parah lungawinak an video te ta an sim, an phuang kan hmu rero lai lakah tu ah hin anmah cozah ralkap hnenah lala an kir. Hihi vun ruah tikah cun anmah in teh ziangvek thinlung ha an nei ding, ziangvek in si an um ding timi cu kan thei lo. Asinain keimah ih ka ruah dan le mipi in teh ziangtin an ruat ve? Kei cu ka thin na si. Ziangahtile hitluk har fialfo in an rak do, har fialfo in nunnak tampi an rak thapmi ihsin an rak kaihsuahmi rori tu ah hin cozah ralkap hnenah hnangam zetin le, olsam zetin tuah an va thleng ti kan hmuh tikah ziangtluk in si kan Chinmi pawl ih kan thinlung a tet nau zia. Khat le lam pawl in cozah ralkap an kaihmi pawl cu tuah hin anmah cozah ralkap hnenah an ap sal lala ti vek tiang ṭhen hrekkhat cun puarthaunak le CNO CNDF hminsia zawngin nan rak post ve lai lai cu ṭha tein ruat uh. Hi vek ziangmi thinlung ha kan nei, kan thinlung hi sihte hnakin teh a fate lai maw si timi hi ruah ding tampi um hau kho. Ṭha tein ruat uh. CNO CNDF tuah hin an rung ṭhangder do sal ih cumi rori khalah lungawipi hna si loin a camriam le cun CNO CNDF cu kan cimit ding, voi thumnak do awknak khat um nawn lo ding. Kan domi le cozah ralkap a si fawn. Cozah ralkap a mitpiat ding lo kan beiseimi le a si fawn. A cu hnak sawn in mah unau le mah unau kah duhnak le thinlung le mah unau le mah unau parah remawknak suahlam hnakin diriamawknak le zokzet soiselnak lawnglawng in hiti vekin kan khuasat ruangah ho kho kan Chinmi pawl ih kan lung a rual thei dah lonak le pakhat le pakhat ṭihzah upat awknak tla kan neih lonak san. Ṭha tein ruat uh, nu le pa, u le nau, rual le pi pawl. Tui kan Chin pyine, kan Chin pyine myaukpai kan zoh ding, Chin pyine a saklam kan ni Lai holh, Lai holh ti pa le mah le mah lawng ih Lai pa, Lai bul ti bang ih Lai pa na si lo ti vek tiang te tla hi in run ti bet bet lai lai. A ziang si Lai pa na sinak bik ti hman vun ti sehla rel hna tla thiam lo. Ruat uh, ṭha tein nan thinlung te nau tuk. Ahi khuitawk hmun khal ih buainak suahtu khavek hrawnghrang ih um ding a si lo. Miphun pakhat kan si, kan kaa cu kan ti ko si lo sawm. Miphun pakhat kan si kan ti a si ahcun ziang ruangah hi vek thinlung kan nei, ziang ruangah pakhat le pakhat camriam awknak kan nei timi te hi ṭha tein ruat ve uh si. Tuah thinna um zet, thinna ti lo bah in a daih lo, lung hi a zur duah dah uh si. Ziangah kan lungawi, kan mipi pawl in kan ralkap cozah, ralkap SAC minung pawl kan hnenah ziangtin an rak pek aw lut ding, mipi ralkap hnenah ziangtin an pum an pek aw ding timi lam sawn kan beiseinak lai ah tu cu kan kut sung lala in anmah kut sung lala a thleng timi hi vun ruat hnik uh. Zo ruangah a si. Zo ruangah ha hi dinhmun a thleng sal. Nanmah nan pawlkom pawl in, nanmah nan pawlkom lakah cun i Chin, ziang ka ti ding, SAC ralkap, CDF sungah minung cuzat an pum an pe aw. Lungawi thu nan hei phuang, nan hei sim bet bet dur do lai lai. Ṭha tein ruat uhla, tuah Falam in cozah SAC ralkap tampi a kaihmi lak sung ihsin tu cu olsam tein an cozah anmah kut sungah an thleng sal ih, khai an kut sung ih thleng zomi kannih in kan lamah ra uh timi zo ha a sawm theitu um nawn. Run ruat hnik uhla. Tui cozah hnen in ap sal ih cozah hnenah ralkap an vun si ahcun nangmah lo kaptu le nangmah lo thattu ah an rung cang lala thei. Cucu ziangtin ha na tuah ding? Kan lamah ra sal aw, na dir thei nawn lo ding, na ko thei nawn lo ding. Hi dinhmun a si ruangah tu le hnuah ziangtin ha thil a rung cang lai ding timi u le nau ṭha tein ruat uh. Camriamnak awk le pakhat le pakhat kah do awknak lawng men in rampi hi ziangtik hmanah zalennak timi a hmu dah lo timi kan theih a ṭul, nan theih a ṭul. Tuah kan zoh ding. Hamas pawl do awknak cawl ding, cawl ding an ti rero ko nain UNO khal in siseh, Kula Tamaka khal in siseh, an relpi an buaipi rero nain a tawpnetnak ah tuah Donald Trump in ziang ding a ti. Hamas pawl nan lennet nan thlak ding maw? Asilole lennet thawn thu kan rel la ding, nan duh duh, nan duh nan hril thei ti rori in tuah, Tamara Trump in rori in hi tuah hin rori hin tarina rori kan hmu zo. Hiti vek a si ahcun hiti vek lennet hriamhrei timi hmannak ram sungah ziangtik hmanah ram a dai dah lo ding, ram a nuam dah lo ding. Curuangah kan Chin ram ah ram kan neihmi sun hi site caltiat hrawng kan ram neihmi sunte lakah hin urhsun le mah ram, na ram timi te hi kan theihfiang ding hi a va ṭul tak. Tuni tu caan tiangah hin ziangruangah Falam le Hakha timi si sawn loin CNO, CNDF le CNA cun Chinland Council ziangruangah an rem aw lo kan ti a si le pakhat le pakhat engawk teinak ti men si loin zoha mi ram parih thu ra nei tum ciamco le zoha mi ram parih lalnak va tuah ciamco tum timi te tla hi kan thlir hmaisa ṭul si. Curuangah tuizan ah hin ka rel duhsan bikmi cu kan Chin mipi hrimhrim kan ruahnak hi ziangtlukin si a fate. Tuah tuisun lam ih kan hmuh vekin cozah ralkap kan kut sung ih a thleng zomi cozah kut sung hnenah a thleng sal timi hi ruat uh ṭha tein mangbangza rori a si timi te kha nan thinlung ah um seh. Cozah ralkap pakhat kan hnen ih a ra lut dingah paisa ziangmawzat pek a ṭul. Kanmah in cozah ralkap hnenah kan va ṭuan ding ti sehla khui paisa pia ziat se kan ngah ding. Pia sen te hman kan ngah lo ding timi kha nan ruah ṭul a si. Hi tluk rori minung 21, minung 21 ka ti ka sim sual pangah minung 20 lengrai rori cozah kut sung ihsin kanmai kut sungah a thleng zomi rori cozah kut sung hnenah a va thleng sal. Cu lawng men hman si loin uar awknak le hngalkhuannak hrawngin cule pak lehlam nautat vek hrawngin khati vekin video ah ca in ti seh kan hei post ciamco lai lai. Mi aa ti bangin mi aa sin lai nan si timi kha ṭha tein nan ruah ṭul si nu le pa pawl. Comment nak ah he chin nan ngan ciamco hnakin nan lungkim lonak te tla sim uh, ṭha tein rel uh. Cutikah kan mizia lawng hman si loin kan rampi in ziangtin thu ṭha tein thei thei ding kan mipi pawl in ziang vekin si feh sehla timi tla hi kanmah te rori tla kan thinlung sung ummi tla hi ṭha te ruat awk dingmi rori cumi lam sawn si loin pakhat le pakhat nautatnak, pakhat le pakhat ziang ka ti ding, hmuhsuam awknak himi hrimhrim hi kan Chin ram ah hi a tam tuk. Curuangah hi vek te hi sup aw ṭenṭo tein nu le pa tuizan ah tuisun ih video kan hmuh vekin cozah ralkap kan kut ih a thlengmi cozah ralkap hnenah a thleng sal timi hrimhrim ziangtlukin thinlung a na tuk. Ralkap kan hnenah ra lut sehla paisa ziangzet kan pek ding lungawi man. Kanmah cozah ralkap hnenah kan va lut si le pia sen te hman kan ngah lo ding. Curuangah nan lungawi hlah uh si, ṭha tein ruat uh si timi te kha tuizan ih ka lo sawm thei tawk si sehla, a ngaitu nu le pa nan zaten ka sim duhsanmi te kha fiang tein ṭha te a thawk sin a cem hnenah te in ngaisak dingah zangfah kan lo dil. Keimah hi Laipa ka si, nan zaten. Bye bye.